teraz regulacja jest taka, że jeżeli my nawet zrobimy najbardziej innowacyjny wyrób na świecie, który po prostu uleczy nam wszystko, to na koniec dnia, zwłaszcza w naszej rzeczywistości prawnej, jest tak, że przychodzi ktoś smutny i mówi: a deklaracja zgodności to jest, żeby to w szpitalu zastosować? Dla przykładu, mieliśmy na przykład technical file i dyrektywę, która mówiła nam, czym jest wyrób medyczny, która zawierała się bodajże na 60 stronach przed 2017 roku, a teraz MDR to jest prawie 200 stron. Szacuje się na ten moment, że nawet do 1/3, chociaż bardziej realnie myślę 1/4 produktów wyleci z rynku. Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku C-Talks. Ja nazywam się Wojciech Drescher, jestem odpowiedzialny w firmie SEE za Industry Healthcare Life Science. Osobiście pasjonuję się obszarem Digital Therapeutics, czy też chociażby bioniką, a dzisiaj mam ogromną przyjemność gościć Krzysztofa Cygonia, z którym mam okazję współpracować. Krzysztof, jesteś z wykształcenia inżynierem biomedycznym, również fizjoterapeutą, badaczem z doświadczeniem w pracy z zespołem, ale też podcasterem. Krzysiek, powiedz więcej o sobie, proszę. Cześć Wojtku, dziękuję w ogóle za zaproszenie do C-Talks. Bardzo fajnie się tutaj znaleźć. Fajne biuro w ogóle. Tak jak powiedziałeś, jestem z wykształcenia inżynierem biomedycznym. Politechnikę Śląską skończyłem w 2008 roku, więc kawałek czasu. W międzyczasie jeszcze zrobiłem drugie studia, żeby właśnie na tematy medicalowe bardziej umieć znaleźć właściwe słownictwo z osobami po drugiej stronie, czy to byli lekarze, czy fizjoterapeuci, żeby nie popełniać zbyt wielu gaf w rozmowie z nimi, bo nadal je pewnie na co dzień popełniam. Stąd jakby ten kierunek fizjoterapii, który udało się wykończyć, może nie skończyć, tylko wykończyć. No i co? I zajmuję się szeroko pojętym zarządzaniem jakością, zajmuję się wprowadzaniem nowych wyrobów na rynek. Od czasu do czasu mam przyjemność nagrywać podcast, o którym może na samym końcu powiemy troszeczkę jeszcze. Jak najbardziej. I też oprócz współpracy z SCI też staram się dzielić wiedzą w ramach prowadzenia zajęć na studiach podyplomowych, bo jestem jednym z wykładowców na kierunku Sztuczna Inteligencja i Robotyka w Medycynie, organizowanym przez Śląski Uniwersytet Medyczny. Nabór otwarty, zapraszam. Jeszcze są miejsca, jak ktoś chce, na kolejny rok akademicki. Jak realizujemy, załóżmy, projekty i też mamy inżynierów w naszych projektach medycznych, wielu z nich mówi, że cieszą się z tego zaangażowania, bo to jest projekt, który dotyka zdrowia ludzkiego. Masz u Ciebie też taki aspekt, że to Cię tak motywuje fajnie, bo to nie są tylko dokumenty, ale to jest coś, co za chwilę będzie służyło człowiekowi, jemu zdrowiu, pomagało mu i tak dalej. Tak, wiesz co, na koniec dnia jest ta satysfakcja. Pamiętam, że na studiach, jak zacząłem tą przygodę z biomechaniką, to wtedy trochę tak jak ty masz z bioniką, nie? Tak. Ja miałem taką wizję, to będę następną osobą, która zaprojektuje sztuczną protezę, nie? Tak. Ja mówię, kurde, bo to wtedy było tak na topie, że protez jeszcze było mało, teraz nawet w Poznaniu, nie? Po sąsiedzku mamy firmę, która robi protezy, dłoni bodajże. Tak. Nawet kiedyś poznałem tego właściciela. I mówi, i to jest fajne, nie? Pomagasz ludziom, jakby abstrahując od tego, że to jest wyrób, abstrahując od tego, że to jest nasza praca i my mamy z tego pieniądze, mamy z tego gratyfikację, bo my to wykonujemy na co dzień, to jak tak później, jeżeli masz taką możliwość, bo też nie każdy ma taką możliwość, ja akurat miałem, że widzę, jak te produkty mogą pomagać, nie? I czujesz taką wewnętrzną satysfakcję, kurde, super sprawa, nie? Fajnie było być częścią tego, albo kiedy wdrażaliśmy jakieś wyroby na rynek i też widzieliśmy pacjentów, nie? Jakby, bo to, jak my patrzymy na produkt, to jest inna kwestia niż to, jak to odbiera pacjent, jak odbierają to jego najbliżsi, jak odbierają to lekarze. I kiedy się rozmawia z tymi wszystkimi osobami, to nagle mówisz, wow, nie? Mówię, to faktycznie przyczyniliśmy się do jakiejś tam zmiany czyjejś życia na lepsze i to jest super, nie? To jest w szczególności, że bierzesz udział w projektach R&D, jesteś blisko pacjentów, zbierasz ten feedback, od razu widzisz tą zmianę, poprawę, kierunek, w którym trzeba podążać i to chyba najbardziej cieszy, prawda? Wiesz, to można powiedzieć, że tak kiedyś w jednej książce przeczytałem, że ktoś mówi o swojej pracy, że to nie praca, to przygoda. No i trochę tak jest, nie? Trochę tak jest na co dzień. Bardzo fajnie powiedziane. Tak, że jakby my nigdy nie wiemy, jak się skończy ten projekt, bo nie każdy projekt musi się udać, ale jak on już się uda i zobaczymy, jakie to daje efekty pacjentom, to czasem warto było to robić, abstrahując od tego wymiaru finansowego, nie? Warto było się zaangażować w to i dać z siebie też więcej w tych projektach, nie? To jest super.
Ja dzisiaj chciałbym w szczególności w naszym odcinku się skoncentrować właśnie na aspekcie zmieniających się regulacji. Dużo się tego dzieje w ramach healthcare, w ramach oprogramowania, hardware'u i tak dalej. Również jest spory impact związany ze sztuczną inteligencją, ale zanim do tego przejdziemy, to może wyjaśnijmy naszym słuchaczom, czym jest wyrób medyczny, kiedy nim jest, czy powinien nim być i tak dalej. To jest też ciekawe, bo też o tym mieliśmy przyjemność rozmawiać, więc podpowiedz proszę. Tak, nawet mieliśmy taki projekt, kiedy zostaliśmy poproszeni o to, czy dany produkt w tym danym momencie będzie wyrobem medycznym, czy nie, bo to miało znaczenie dla jego wprowadzania do obrotu. Znaczy, to tak, ja bardzo nie chcę tutaj mówić definicji, bo z tego co pamiętam w regulacjach definicja jest na całą stronę, ale tak bardzo krótko, wyrób medyczny to jest takie coś, to może być oprogramowanie, to może być coś fizycznego, to może być połączenie czegoś fizycznego i oprogramowania, które sprawia, że my jesteśmy w stanie diagnozować, jesteśmy w stanie monitorować, jesteśmy w stanie likwidować jakąś niepełnosprawność, likwidować jakieś schorzenie albo, to się tak ładnie tam mówi w definicji, modyfikować budowę anatomiczną, ale tak naprawdę wykonywać operacje. Nie? Czyli jeżeli coś jest skalpelem, to jest wyrobem medycznym na przykład, nie? Dla uproszczenia. I wtedy jest to wyrób medyczny, kiedy tam nie ma udziału leków, bo na to są osobne regulacje. Nie? Okay. To może działać w połączeniu z lekami, ale samo dla siebie nic nie wnosi. No i to tak bardzo w skrócie, nie? Jeżeli coś ma przeznaczenie medyczne, bo to też producent, i to jest chyba ważniejsze nawet niż definicja wyrobu medycznego, nie? Bo zawsze się prosi producenta, jak do nas przychodzi na projekt, to czy wiecie, jakie będzie przewidziane zastosowanie, czyli dla kogo, na jaki obszar ciała i co tak naprawdę ma to robić, nie? W takim bardzo dużym skrócie. I z tego przewidzianego zastosowania my jesteśmy w stanie, tak jak w tamtym projekcie, wynieść to, czy to faktycznie będzie wyrób medyczny, czy nie będzie to wyrób medyczny. I jak jest, no to wtedy otwiera nam się ścieżka regulacyjna. Tak, miałem kiedyś taką okazję w czasie COVID-u. Przyszedł klient z takim projektem do firmy, w której poprzednio pracowałem i chcieli zrobić urządzenie do dezynfekcji powietrza wydychanego przez kogoś na sali operacyjnej. Na początku, ponieważ tam był też background medyczny wielu osób, chcieli z tego zrobić wyrób medyczny, no ale skonsultowaliśmy to z jednostką notyfikowaną i ta jednostka powiedziała, ale to nie ma zastosowania medycznego jako takiego, bo to już dotyczy powietrza, które wyszło i które trzeba oczyścić przed powrotem na salę, nie? Tak. I to nam diametralnie uprościło uruchomienie tego produktu właśnie w czasach takich szalonych, jakie tam wtedy były. Krzysztof, chciałbym Ciebie zapytać o startupy. Często spotykamy się z tym, że jest świetny pomysł startupu, jest już jakiś zalążek samego rozwiązania, ale pojawia się kwestia taka, że no nie ma tej regulacji, że to co dalej? Jaką miałbyś taką dobrą rekomendację albo jak to obejść? Znaczy startupy to są najczęściej bardzo fajne projekty, bo oni pracują bardzo mocno z pasją, nie mają taką wizję, którą chcą dowieść i często wyzwaniem jest to, że jak się spotyka ekipa tworząca startup, to z mojej obserwacji, mogę się mylić, można mnie challenge'ować później w komentarzach pod tym filmem, nie ma problemu, zachęcam do dyskusji, jest to, że to najczęściej jest zbiór jakichś osób o bardzo podobnej specjalizacji. Nie? Ja mam takie doświadczenie teraz z firmą z Hiszpanii, która jest startupem i ją założyło 3 inżynierów. Nie? Ich szczęście było takie, że mieli jeszcze u siebie jako jednego ze współzałożycieli, jako partnera lekarza, który im też kwestie medyczne pomógł troszeczkę dopracować. Natomiast bardzo dużym wyzwaniem, żeby to był wyrób medyczny, jak ja to obserwuję, jest to, że nadal tam jest taka tendencja trochę traktowania, udokumentowania właściwego tego wyrobu po macoszemu. I nawet konsultowałem to z jednostką notyfikowaną, konsultowałem to z innymi firmami większymi i mam taką obserwację, że jeżeli od samego początku nie będziemy mieli świadomości, że my to musimy dokumentować we właściwy sposób, że musimy jakby rozpoznać te regulacje, określić sobie to przewidziane zastosowanie, czy to będzie wyrób medyczny, czy nie będzie wyrób medyczny i tak dalej, to sami zaczynamy sobie tworzyć taki dług technologiczny, który jest później w perspektywie startupu nie do spłacenia bez zewnętrznego finansowania. Bo o co chodzi? Teraz regulacja jest taka, że jeżeli my nawet zrobimy najbardziej innowacyjny wyrób na świecie, który po prostu uleczy nam wszystko, to na koniec dnia, zwłaszcza w naszej rzeczywistości prawnej, jest tak, że przychodzi ktoś smutny i mówi: a deklaracja zgodności to jest, żeby to w szpitalu zastosować? A macie Państwo ocenę zgodności? A macie próby kliniczne przeprowadzone? Czy to jest zarejestrowany wyrób i tak dalej? Teraz jeszcze dyrektywa medyczna, która obowiązuje w Unii Europejskiej, obliguje producenta
żeby miał też nie tylko to, że on przeprowadził ocenę zgodności wyrobu medycznego, bo kiedyś się to dawało zrobić dla takich wyrobów prostych, nie wiem, powiedzmy, że proteza jest prosta, to są tak zwane wyroby klasy pierwszej, czyli one nie wymieniają aktywnie energii z użytkownikiem, nie? To dla takich wyrobów ktoś nie musiał mieć nawet systemu jakości, żeby je sprzedawać, pod warunkiem, że dawał takiego claima, że ja to zrobiłem zgodnie z rozporządzeniem. A teraz jest tak, że nawet dla takiego wyrobu, jakim jest jakaś taśma, która będzie z materiału medycznego do rozciągania, trzeba mieć system jakości wprowadzony na zgodność dla producentów wyrobów medycznych. I to kosztuje. To trwa, no bo wdrożenie tego systemu to jest przynajmniej kilka miesięcy od zgłoszenia do przeprowadzenia audytu. Potem mamy jeszcze kwestię oceny dokumentacji technicznej. Teraz, żeby zgłosić się na ocenę dokumentacji technicznej, to my dużą część tej dokumentacji już musimy dać, nie? Do jednostki notyfikowanej. I teraz, jeżeli, nie wiem, prototypujemy wyrób 3 lata i po 3 latach mówimy, no to trzeba by to certyfikować, no to spotykamy się z tym. Jednostka notyfikowana mówi, a dokumenty macie? No nie macie, trzeba je dorobić. A do tych dokumentów to macie testy w zewnętrznym laboratorium? No nie macie, trzeba je dorobić. A czas oczekiwania w laboratorium to jest miesiąc, 2 albo i pół roku. Zależy ile tych testów, ile tych norm w to składowych wchodzi. I nagle się okazuje, że my zrobiliśmy świetnie swoją robotę jako projektanci. Wymyśliliśmy najbardziej innowacyjne rozwiązanie. I teraz skąd wziąć pieniądze na następne pół roku stagnacji, gdzie my tego nie rozwiniemy? Zgadza się. Bo nie możemy tego sprzedać, nie? Tak. A dopóki, i to też, żeby było jasne, jeżeli mówimy o certyfikacji takiej średniej klasy wyrobu medycznego, to mówimy o dodatkowych kwotach, które my musimy wyrzucić na zewnątrz do jednostek notyfikowanych do laboratoriów, idących w tysiące albo dziesiątki tysięcy euro, nie złotych, nie? Bo jak kiedyś zrobiłem wycenę jakoś w zeszłym roku do jednego projektu pełnej baterii testów na zgodność z normami medycznymi dla wyrobów medycznych, to mi koledzy w laboratorium w Niemczech wycenili to na jakieś 44 000 euro. Wow, spory koszt. Na wejściu, nie? A jeszcze trzeba zapłacić jednostce notyfikowanej za audyt i jeszcze tak naprawdę trzeba zapłacić tym ludziom, którzy będą tą dokumentację robić, nie? Więc jakby jeżeli jesteście startupem i chcecie zrobić wyrób medyczny, to możecie zgłosić się do nas, my Wam w tym pomożemy, albo po prostu zacznijcie sprawdzać, jak macie dokumentować ten wyrób, żeby po 3 latach się nie okazało, że teraz jeszcze spędzicie kolejne pół roku tylko w papierkach i dalej będziecie do tego projektu dokładać, nie? Zgadza się. No właśnie, jeżeli już jesteśmy przy regulacjach, one się bardzo zmieniają. Pytanie jest takie, na ile uważasz, że zmiany regulacji wpłyną właśnie na firmy, z czym to się będzie wiązało, jakie są aktualne wyzwania? Wiesz co, one już wpłynęły, bo w 2017 mieliśmy taką bardzo dużą zmianę, że Unia Europejska wprowadziła nowe rozporządzenie dotyczące wyrobów medycznych, MDR i wyrobów in vitro medycznych, nie? I VDR. I to było odsunięte w czasie. To miało najpierw wejść w życie bodajże w 2020 czy 2021, był COVID, to przesunięto, te terminy zgodności, wszyscy byli w takim zawieszeniu. I co się okazało? Jak wprowadzono to rozporządzenie, które zrobiło bardzo dużo zmian, no tak naprawdę, ta dokumentacja stała się cięższa, ta ocena kliniczna stała się cięższa. Dla przykładu, mieliśmy na przykład technical file i dyrektywę, która mówiła nam, czym jest wyrób medyczny, która zawierała się bodajże na 60 stronach przed 2017 roku, a teraz MDR to jest prawie 200 stron, nie? Jakby komponent oceny klinicznej kiedyś zajmował audytorowi na audycie kilka godzin, a teraz to może trwać nawet 50-60% czasu audytu. Mamy ocenę kliniczną, mamy nadzór nad wprowadzeniem na rynek. Jest bardzo duże przesunięcie tego środka ciężkości na to, żeby to było bardzo bezpieczne dla pacjenta i czy producent robi wszystko, żeby to było bezpieczne, nie? Też to, że też pamiętajmy, że poprzednia dyrektywa powstała w 1993 roku, to nikt wtedy nie myślał, czym jest oprogramowanie w wyrobie medycznym, nie? I nagle się okazało, że wyroby medyczne mają oprogramowanie, że wyroby medyczne w większości składają się z oprogramowania, żeby skutecznie działać i to nie było nigdzie uregulowane w jakiś sensowny sposób. Było to rozczłonkowane po paru normach, no i też trzeba było rozpoznać sytuację taką, że samo oprogramowanie może być wyrobem medycznym, nie? I to dało bardzo dużo też komplikacji do dokumentacji. I uważam, że to jest wyzwanie do tego stopnia, że Komisja Europejska kilkukrotnie przesuwała nawet termin, do którego ludzie, którzy mieli wyroby medyczne przed wejściem w życie rozporządzenia, mają ten transition period dalej. Ci z tych najprostszych klas wyrobów ostatnio dostali przedłużenie tego wyroku wdrożenia, powiedzmy, do 2028 roku, ale pod warunkiem, że mają podpisaną umowę z jednostką notyfikowaną zgodną z MDR-em, która im to przejmie, nie? A to dlatego musiało być wydłużone, no bo jak wprowadzono rozporządzenie,
to na samym początku były, nie wiem, na palcach jednej ręki można było policzyć jednostki notyfikowane, które robiły MDR-a. Więc oni nie nadążali z odbieraniem i odpowiedziami na maile, żeby obsłużyć tych wszystkich klientów. I szacuje się na ten moment, że nawet do 1/3, chociaż bardziej realnie myślę 1/4 produktów wyleci z rynku. Bo nie dadzą rady spełnić tych wymagań, nie? Obecnie dostępnych. To niektórzy lekarze nawet mówili na kongresach w zeszłym roku, że mają problemy z nowymi wyrobami, które zastępują te stare, bo one przez to, że przechodzą bardziej rygorystyczną ocenę zgodności, one mają na przykład ograniczoną funkcjonalność, bo nie dało się wszystkiego dorobić w tak krótkim czasie, nie? A część wypadnie z rynku i nie będzie już dostępna, więc to jest ogromne wyzwanie. Zgadza się, więc z jednej strony jednostki notyfikujące, ale też kwestia przygotowania, prawda, samego wyrobu medycznego, żeby dokumentacja już oddając była w dobrej jakości i to też, prawda, jest obszar, o który trzeba zadbać. No a sam fakt, no, dostępność konsultantów to też, prawda, jest wyzwanie. To jest wyzwanie, natomiast ja to też chciałbym tak odczarować, nie? Bo jakby kiedyś się spotkałem z taką opinią, że wszyscy muszą mieć background medyczny, nie? Jakby nie ma takiej ilości konsultantów na świecie, która byłaby w stanie obsłużyć wszystkie te projekty, nie? Natomiast warto, tak jak z nami współpracują klienci, to my dajemy tą taką wartość dodaną, przynajmniej ja tak na to patrzę, to nie jest reklama, żeby nie było, że mamy u siebie wspaniałych specjalistów. Ja nie mówię o sobie, tylko o ludziach, z którymi na co dzień współpracuję w projektach, nie? Tak, mam Marka, Marcina, Kamila i całą resztę ekipy, która jest z Medicalu pod twoją wodzą i pod wodzą Dawida z Gdańska. I to są świetni ludzie, nie? I oni generalnie jak wchodzą do projektu, to oni widzą, czego brakuje, co można by dorobić. I my mamy taką przewagę, że nawet jak nie mamy osoby z super takim stricte wykształceniem medicalowym albo z doświadczeniem, to mając takich konsultantów wiodących, powiedzmy, jesteśmy w stanie wejść do działu, nie wiem, embedded, czy do działu jakiegokolwiek innego, powiedzieć, potrzebuję 10 takich ludzi, a my zadbamy o to, żeby oni byli odpowiednio wdrożeni do klienta, nie? I my będziemy trzymali nad tym pieczę, bo to nie jest tak, że wszyscy muszą ogarniać to w stopniu takim seniorskim. Mamy jednego seniora i on zarządza tymi juniorami, mówi, a ty robisz to, a ty to, a ty to. I na koniec dnia to się spina, nie? I jest to korzystnie dla klienta. I to, że mamy taką bazę tych wszystkich ludzi u siebie we wszystkich oddziałach rozsianych, nie tylko w Polsce, ale w innych krajach, to też jest taka nasza trochę przewaga, nie? Że jak potrzebuję 20 programistów do projektu, no to biorę 2 chłopaków, którzy ogarniają dobrze dokumentację medyczną softu, bierze sobie pod skrzydła tych 20 programistów i jedziemy, nie? Nie musimy mieć 20 przeszkolonych teraz. Nie? Zgadza się. Ja na tak patrzę, popraw mnie, jeżeli się mylę. Jestem jak najbardziej z Tobą, to jest kwestia dopasowania do projektu, do potrzeb projektowych i dosłownie tak jak mówisz. I to jest jedno z wyzwań, prawda? Konsultanci, a widzisz jeszcze jakieś wyzwania, które są związane właśnie z regulacjami, które się zmieniają? Całkiem sporo. Znaczy, o tym, że się zmieniła dyrektywa, to wiemy. O tym, że tych norm jest dużo, to kiedyś nawet robiłem na potrzeby właśnie studiów podyplomowych taką listę, że jest chyba ponad 200 norm różnych. Oczywiście nie wszystkie 200 trzeba na raz użyć, tylko trzeba sobie dobrać te normy do produktu, który mamy i jakoś nimi sprawnie w miarę zarządzać. I ja widzę dużo takie wyzwanie, które obserwujemy w paru projektach ostatnio, kiedy my mamy już wyrób medyczny i nagle pojawia się case taki, że to jest wyrób może nie jednostkowy, tylko bardziej masowy, nie? On może być na przykład przepisywany na receptę, on może być softem na receptę, bo to nawet w Polsce zaczyna się ten temat robić głośny. I tu się okazuje, że jakby to, że sam wyrób jest medyczny, to nie sprawia, że my możemy z niego zrobić wyrób na receptę, bo się okazuje, że płatnik po stronie danego kraju ma swoją listę wymagań, które niekoniecznie dotykają obszaru medicalowego, bo oni zakładają, że ten produkt medicalowy jest, ale jest szalenie dużo obostrzeń związanych z bezpieczeństwem danych pacjenta. Jakie wymieniać, jakie nie wymieniać, kto ma do nich dostęp, czy lekarz, czy nie, w jaki sposób informacje są wymieniane między producentem, płatnikiem, a pacjentem i lekarzem. Jak pamiętam, że zrobiłem taką analizę chyba dla rynku niemieckiego, to tam tych wymagań było, nie wiem, z 300 podzielonych na 3 działy, nie? Że miałem wymagania dla softu, miałem wymagania dla backendu, czyli dla serwera, który to przechowuje i miałem wymagania dla przeglądarki, która na przykład to łączyła. I one niektóre się ze sobą zazębiają, nie? Ale trzeba je wszystkie rozpatrzyć, zanim się pójdzie z tym projektem dalej. I to jest bardzo duże wyzwanie. No i też, mimo że na przykład jesteśmy w Unii, to mam taką obserwację, że
fajnie, że jesteśmy w Unii, ale tu jeszcze unifikacja nie zaszła między standardami wymiany danych między różnymi płatnikami, bo Francuzi mają trochę inne wymagania niż Niemcy, niż Holendrzy, niż Duńczycy, nie? To, że z sukcesem to sprzedajemy w Niemczech, wcale nie znaczy, że tak łatwo nam pójdzie we Francji. To może się rozbijać na przykład o to, że jest inny charakter numeru, od ich odpowiednika numeru PESEL, nie? Tak, dokładnie. Czyli rozmawialiśmy już wcześniej o startupach, niemniej zwracając uwagę na właśnie komercjalizację rozwiązań w Polsce, ale międzynarodowo też, jak to tutaj widzisz? Wiesz, mając na uwadze aspekt integracji, dostosowania do różnych rynków. Duże wyzwanie, które można, nie chcę powiedzieć obejść, ale po prostu zminimalizować. Wiesz co, to odpowiedź na to będzie chyba najbardziej znienawidzona przez klienta odpowiedź konsultanta, to zależy. To zależy. Niestety. Dlaczego zależy? No bo to trochę zazębia się z tym poprzednim pytaniem, nie? Co do zasady w Unii Europejskiej, jeżeli certyfikujemy w jednym kraju wyrób, to przy jakichś tam lokalnych odchyleniach, na przykład, nie wiem, czy instrukcja ma być w języku danego kraju, czy nie, w zależności czy jest dla użytkownika profesjonalnego, czy dla laika, jak to się ładnie mówi, to tam dużych zmian nie ma, nie? Natomiast jeżeli to ma być wyrób masowy, sprzedawany, refundowany, to faktycznie tutaj jest dosyć spore wyzwanie integracyjne i ja mam tutaj jedynie taką radę, że fajnie byłoby na etapie projektowania tego wyrobu starać się odpowiedzieć na pytanie do takiego startupu, nie? Tak. Że nie tylko jakie będzie przewidziane zastosowanie, ale czy my mamy już jakiś pomysł zdefiniowany biznesowo, bo jak chcemy zrobić wyrób medyczny, który będzie sprzedawany po prostu, nie wiem, do centrów, do ośrodków zdrowia, on nie będzie się zazębiał z tymi płatnikami, z refundacją, to okej, nie? To ogarniemy tą dokumentację, ale jeżeli wy już będziecie chcieli robić to tak, że to ma być coś cyfrowego na receptę, coś refundowanego, to ja bym sugerował najpierw się zastanowić, w których krajach, i też zobaczyć lokalnie, jakie są wymagania z tym związane. My możemy w tym oczywiście pomóc, nie? Jakby pomóc ułożyć ten business case pod konkretnego klienta, ale ja bym się też nie szarpał i nie mówił, że to teraz na wszystkie rynki naraz. No nie damy rady, nawet teraz mamy taką historię w jednym projekcie, że coś, co jest w Unii, coś, co jest już refundowane w niektórych obszarach gospodarczych, ma wejść do USA. No to robimy FDA, nie? Spoko. No ale my już pytamy teraz, już mając doświadczenia z Europy, gdzie to dalej jak będzie? to będzie na FDA? Czy to będzie taki general purpose, czy to będzie over the counter sprzedawany przez ladę, czy to będzie jakiś tam reimbursement z jakimś ubezpieczycielem? Jak będziecie teraz to już wiedzieli, to super, no bo i tak nas to dogoni za chwilę, nie? Tak. Więc to... Krzysiek, wspomniałeś właśnie o jednym z ciekawych projektów, a inne ciekawe case'y, które tutaj mógłbyś nadmienić? No tak mamy ograniczony czas, ale wybierz te najlepsze, Znaczy proszę. wszystkie te projekty, w których ja miałem okazję uczestniczyć, były fajne ze swojej perspektywy, bo to były trochę różne rzeczy. To ja miałem okazję być w dużych korporacjach, które zatrudniają tysiące osób jako konsultant. Ja abstrahując od tego, że CE też jest bardzo dużą firmą, no to ja wchodzę do zespołu, do firmy, która zatrudnia 5, 6, 7 tysięcy osób jako konsultant zewnętrzny w zupełnie innym kraju, w trochę innych uwarunkowaniach formalno-prawnych i musimy gdzieś tam się dogadać i robimy ten projekt, nie? I zupełnie inaczej się robi projekt, jak to jest bardzo duża organizacja, zupełnie inaczej się robi projekt, jak to jest startup, a zupełnie inaczej, jak to jest firma, którą ja nazywam na potrzeby tego podcastu, też nie chcę, żeby ktoś się obraził, takim przerośniętym startupem, który już startupem nie jest, patrząc na to, że nie zatrudnia 5, tylko 50 osób, ale niektóre procesy tam w środku działają dalej jak w startupie. Nie? A pytanie, tak z ciekawości, jak uważasz, jeżeli jest, załóżmy, problem w firmie, to gdzie największy effort, największą pracę należy włożyć? Właśnie w poprawę procesów, czy bardziej ustabilizowanie tego, co już jest, czy nie wiem, zamrożenie tego, co mamy, żebyśmy to mieli taką wersję, jak my to mówimy, MVP? Jak uważasz? Wiesz co, to jest takie trudne pytanie. Ja bym powiedział, że znowu to zależy, gdzie my jesteśmy w danym momencie z procesem, bo na pewno z jednej strony jak wystąpi ten problem, to ja zawsze mówię, że problemy rozwiązujemy w kolejności ich występowania. Często się da tak to zrobić, nie? Natomiast z drugiej strony, jak włącza mi się ta natura inżyniera, na studiach mnie uczył mój profesor tego, że inżynier to jest taka osoba, która niekoniecznie po studiach ma super wiedzę z tego kierunku, ale generalnie wie, gdzie poszukać rozwiązania problemu, nie? Więc jakby jak już rozwiążemy ten problem, to trzeba by zrobić taką analizę i się dowiedzieć, no analiza wsteczna zawsze skuteczna, co nie wyszło. Te same anegdoty dzisiaj, nie? Co nie wyszło i
Ja też patrząc na to doświadczenie, to ja nie jestem zadowolony w momencie, kiedy rozwiązaliśmy problem, dowiedzieliśmy się dlaczego, tylko jeszcze u mnie dochodzi wtedy jako trzeci ten komponent. No dobra, jak już wiemy, co się stało, już wiemy, że jakoś to zaopiekowaliśmy, mleko się rozlało, ale pozmywaliśmy je, to jak mamy zrobić, żeby to mleko się znowu nie rozlało w przyszłości? Czy jest jakaś część procesu, która nie działa, która do tego dopuściła, nie? Czy jest to właśnie taka luka, że właściciel przyszedł bezpośrednio do programisty z pominięciem szczebla kierownika i dokumentacji i jak to mamy zablokować, nie? I jakby problemem nie jest to, żeby na przykład w dokumentacji wpisać, od dzisiaj ma być tak. Problemem jest, jak to napisać, żeby to odzwierciedlało kulturę pracy w tej firmie, nie? Bo jakby papier wszystko przyjmie, a na koniec dnia też musimy się zaopiekować tym interesariuszem, który doprowadził do tego wyłomu w procesie, żeby on chciał może nie dostosować, no bo to jest jego firma, nie? Tylko zobaczyć, dlaczego to jest dla niego wartościowe. I to już jest taki, nie wiem, coaching mentalny, uprawianie No to tak, nie mój inny poziom, nie? prawda? Ale zakomunikowanie tego, oni mają też swoje zespoły compliance, żeby oni też nad tym pracowali, nie? To jest wyzwanie. Krzysztof, dziękuję bardzo serdecznie. Tutaj stawiamy przecinek i ja bardzo gorąco zachęcam do odsłuchania dalszej części na CTalks. Cześć!